លោកគ្រូអ្នកគ្រូនៅប្រទេសកម្ពុជាយើងមានមេដាបិតាសិស្សសាសានុសិស្សនិស្សិតនិងមនុស្សគ្រប់ស្រទាប់វណ្ណៈចូលរួមក្នុងទិវាអបអរសាទរគ្រូបង្រៀនពិភពលោកក្នុងគោលបំណងអញ្ជើញចូលរួមជួបជុំរៀងថ្ងៃនេះគឺដើម្បីរំលឹកដល់ថ្ងៃប្រខួបនៃចុះហត្ថលេខាឆ្នាំ1966ហើយដោយឡែកសមាគមគ្រូបរិការកម្ពុជាឯករាជ្យបានដឹកនាំសាសនសាសនិស្សិតកម្មករសហជីពមេដាបិតាសិស្សលោកគ្រូអ្នកគ្រូគ្រប់គ្រងសាសនសិក្សាជាពិសេសមកពីខេត្តនៅរាជធានីទាំង16នៃប្រជាជាតិនៃកម្ពុជាខ្ញុំសូមគោរពអញ្ជើញលោករងឈុនប្រធានសមាគមគ្រូបង្រៀនកម្ពុជាឯករាជ្យមានសម្បត្តិសន្តិកថាជូនដល់មេតេញទាំងនោះសូមគោរពជើញថ្ងៃនេះជាថ្ងៃទិវាគ្រូបង្រៀនពិភពលោកថ្ងៃនេះសមាគមគ្រូបង្រៀនពិភពលោកមានកិត្តិយសរៀបចំពិធីអបអរសាទរទិវាគ្រូបង្រៀនពិភពលោកដែលយើងបានកំណត់យកប្រធានបទយើងប្រកាន់ជំហរដើម្បីគ្រូបង្រៀនការប្រារព្ធទិវាគ្រូបង្រៀនពិភពលោកនៅកម្ពុជាយើងខុសពីបណ្ដាប្រទេសផ្សេងផ្សេងពីព្រោះប្រទេសដែលគេអភិវឌ្ឍហើយគេអបអរមានន័យថាគេចូលរួមសប្បាយប៉ុន្តែកម្ពុជាយើងអបអរតែនៅក្នុងក្តីកង្វល់យើងដឹងហើយស្ថានភាពបច្ចុប្បន្នជាមធ្យមប្រាក់ឈ្នួលគ្រូបង្រៀនស្ថិតនៅចន្លោះ50ឬ20ម៉ឺនទៅ40ម៉ឺនរត់នៅក្នុងចន្លោះហ្នឹងដូច្នេះយើងថ្ងៃនេះអបអរទិវាគ្រូបង្រៀនក៏ឆ្លៀតយកឱកាសនេះដើម្បីលើកបញ្ហាមួយចំនួនដាក់ជូនស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធឲ្យយកចិត្តទុកដាក់ដោះស្រាយជូនគ្រូបង្រៀនពីព្រោះគ្រូបង្រៀនមានតួនាទីសំខាន់ក្នុងការផលិតធនធានមនុស្សហើយថ្ងៃនេះក្រសួងអប់រំក៏បានរៀបចំពិធីមួយពិធីទិវាគ្រូបង្រៀននេះដែរប៉ុន្តែនៅវិទ្យាស្ថានជាតិអប់រំហើយវត្តមាននៅទីនេះជាដង្ហើយមកពីតំណាងខេត្តក្រុង16ខេត្តក្រុងមានទាំងបដាមានជ័យព្រះវិហារកាចេះកោះកុងហើយនៅខេត្តជុំវិញរាជធានីភ្នំពេញចំណុចមួយទៀតដែលយើងមានការសោកស្ដាយមួយទៀតឆ្នាំនេះដែលអញ្ញាធិការក្រុងឲ្យយើងធ្វើការដង្ហែក្បួនតែ15នាក់តំណាង15នាក់យើងគិតថាសេរីភាពគ្រូបង្រៀនសេរីភាពកម្មករសេរីភាពសាសនិស្សិតអាណាព្យាបាលដែលមកអញ្ជើញចូលរួមថ្ងៃនេះគាត់មានការស្រីឃ្លានចង់ដើរក្បួនប៉ុន្តែដោយឡែកអញ្ញាធិការក្រុង
ឲ្យ 15 នាក់ ចឹង យើង ឃើញ ថា សេរី ភាព នៅ កម្ពុជា យើង មាន ការ កម្រិត នៅ ក្នុង ក្រុម វង 1 មិន បាន ផ្ដល់ ឲ្យ ពួក យើង ទាំង អស់ គ្នា ចូល រួម ធ្វើ ការ បង្ហែ យក ញាត់ ដាក់ ជូន ក្រសួង អប់រំ ដាក់ ជូន ខុទ្ទកាល័យ នាយក រដ្ឋ មន្ត្រី ដាក់ ជូន រដ្ឋ សភា ជាតិ អានេះហើយដែលជាដែលការបង្ហាញឲ្យឃើញយ៉ាងច្បាស់ថាសេរីភាពនៅកម្ពុជាយើងមានការរើសអើងឆ្លៀតក្នុងឱកាសទិវាគ្រូបង្រៀននេះផងដែរក៏យើងបានធ្វើការទៀមទាឲ្យមានការដំឡើងបៀវត្សនៅចុងឆ្នាំ2012ដើមឆ្នាំ2013នេះទៀមបំផុត 1 ខែទៀមទាឲ្យមានលុបបំបាត់នៅអំពើពុករលួយទៀមទាលុបបំបាត់នៅការរើសអើងដូចជាថ្ងៃនឹងអញ្ចឹងនេះរើសអើងពីក្រសួងអប់រំដោយគ្មានការឆ្លើយតបទៀមទាលុបបំបាត់នៅការរើសអើងសេរីភាពគ្រូបង្រៀនសេរីភាពសហជីពសេរីភាពសមាគមដូចថ្ងៃនឹងអញ្ចឹង ឲ្យតំណាងប្រប្រមិត្តដំណើរក្បួនតាមការពិតយើងចង់ដើរទៅអស់គ្នាប៉ុន្តែហេតុផលសាលារាជធានីលើកឡើងមិនសមហេតុសមផលថាបណ្ដាមកពីសវត្ថិភាពសណ្ដាប់ធ្នាប់សន្តិសុខវាមិនមែនចឹងទេស្រុកយើងមានសន្តិភាពហើយរឿងអីដែលយើងព្រួយបារម្ភអំពីសន្តិសុខអំពីសវត្ថិភាព គ្រូបង្រៀនគាត់អត់មានធ្វើអ្វីឲ្យផ្ទុយទៅនឹងច្បាប់ទេគាត់ចង់បានតែការរស់នៅសមរម្យប្រកបដោយកិត្តិយសនិងសេចក្តីថ្លៃថ្នូរមិនមែនធ្វើអ្វីប្រជាពីក្រមសីលធម៌គ្រូបង្រៀនទេហើយក្នុងឱកាសពិធីគ្រូបង្រៀននេះក៏ជាការបង្ហាញការទាក់ទាញ ធ្វើម៉េចឲ្យរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាក៏ដូចជាក្រសួងអប់រំត្រូវតែងាកមកយកចិត្តទុកដាក់ទៅលើបញ្ហាគ្រូបង្រៀនដូចជាខ្ញុំបានឃើញនៅលទ្ធផលស្ទង់មតិរបស់អង្គការដៃគូនៃការអប់រំបានបង្ហាញឲ្យឃើញថាកន្លឹះដែលចង់ឲ្យកូនខ្មែរ ទទួលបានការអប់រំល្អប្រសើរគឺទី1មានតែការដោះស្រាយបញ្ហាបៀវត្សគ្រូបង្រៀននៅក្នុងលទ្ធផលនៃការស្ទង់មតិ 73% ដែលចង្អុលបង្ហាញថារដ្ឋាភិបាលត្រូវតែដំឡើងបៀវត្សជូនគ្រូបង្រៀន បានមកដូច្នោះទេគ្រូបង្រៀននៅតែមានមុខរបរទី 2 ហើយមុខរបរទី 2 ហ្នឹងសួរថាគាត់ទាញគាត់ធ្វើវិនិយោគទៅលើអ្នកណាគឺសាសកូនចៅប្រជាពលរដ្ឋហើយយើងដឹងហើយភាពក្រីក្រនៅកម្ពុជាយើងក្រីក្រនៅពេលដែលគាត់កូនចៅអត់មានលុយបង់ឲ្យគ្រូត្រូវបង្ខំចិត្តបោះបង់សាលាចោល តឡាការគ្រប់ផ្នែកពិនិត្យមើលឡើងវិញករណីលោកម៉មសនងដូដែលត្រូវបានតឡាការវិនិច្ឆ័យឲ្យគាត់ជាប់ 20 ឆ្នាំអយុត្តិធម៌ណាស់ចំពោះគាត់គ្រាន់តែជាប្រធានសមាគមអ្នកប្រជាធិបតេយ្យជានាយកវុជុសបុកខ្មុំ បើយើងមើលការបំភ្លឺសាក់សីទាំងសាក់សីដាក់បន្ទុកសាក់សីដោះបន្ទុកគ្មានអង្គហេតុណាមួយដែលត្រូវដាក់បន្ទុកទៅលើគាត់នោះទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែតឡាការកម្ពុជាជាតឡាការអាចងបំរើឲ្យអ្នកមានអំណាច មិនឈរទៅលើឯករាជ្យភាពផកខ្លួនយើងឃើញហើយក្រំតែដេកា
xong rồi miền xam sắp từ xa sắp tổng bố an khía tì nha hạt bay mơ mà nè ạp nè thật tất áp bị bày đòn vì mình tài miền xa khó mà nè xa sắp tổng bố miền tài ca riết trọng tốc chân xôn xa ở đây tí vì cổ bằng viên bị phục lộp đi thưa mấy chuối chùm rừng ở miền ca tầm lệ trào đọc lên lục mong sân ông đô ở miền sợi tiếp làng rừng Phải thái Campuchia cho thái kriết Thái thầm mây đi bom ôn chỉ đẹp hai thân nhông cờ chốt nên cờ chốt nơi tà la ca đài còn tài pra sức nồng niêm sạc thạc bàn sạc chiếm trời bàn này dù chuốc đằng dưới còn tài ca bia ca mà có tổng sai dưới thư vương tàm chấp bắp kì cháu thầy dưới thư vương tốt tài cam khẩu chấp bắp tài bò ra hạ kề à lời nâng dương khơi miên đại ca tiết hai nế miên lục ô rẽ đại chia mà chắc mật đô sạc tật thiên mà chắc mật đô sạc thi mật đô nên lúc bắt đầu một tay đã học nên nét nghĩa vật chúc ác sĩ sử đầy nơi rất tân ác rì với bạn có hai nghe là ngày bầm bay đọc hàng mốc đi hai chẳng dễ khơi bỏ bôn tô la ca Campuchia cầm bông bênh nị dùng rồi bắt nét miên ẩm nè miên lơi đàn bay gió mà kiếp xong cất sẽ cầm một chân sức thị mà đủ anh hai chia ca cầm riêng cầm hai tôi tự nâng rồi bọt và chia thấp bắt tay nè, và chia thấp bắt tay kê mần thuê đốt chân học tê và là ca trái tại ai kỳ riêng rồi thấp bí bơ tôi bị nất bị cha rồi nà làm bình chung bình bánh hà nị sẵn công si bơ cứ chia phát nghĩa chia tay cô đó là ổ xa chim xa ma con cứ chia phát nghĩa nâng tay cô đó là ổ rõ bọc rõ thả bị bà bị bố dương lớn bánh hà nơi chồng nó khóa khát chú nó rõ thả bị bà đó chia bánh chẳng đòi xa rõ bó muối đây có lòng phát tư rõ bó khám ai cả họ mình ban phát báo sức ai ông ca sống cùng xì vớt mình ban phát báo sức ai cứu bằng riêng bạc cả sở mạng cùng sẵn chí mình ban phát báo sức ai ca mà có miền sức sở lấy thiếp bắt miền bì na chôi giới không ai dương sở lọc ở chất bì liền à lấy đi bà chỉ dương chôi chẳng ai thả năng khó tôi ta cài lòng ở à nó chỉ prang cùng ai nhận đất đoan ba tình lâu khó rồi ai chương tư rồi bảo bất đại ca à rồi bảo bất đại ca nâng ạc sử lê bà ạc sử lê hai ạc miên ấy thất thê thê anh hai đại chia chấm nói trời bình nất nâng bị cha ra nà làng vinh ốp ơ sa ta tì nhiê cừu bạc riêng tì phục lô chân âm ni chia trong chân âm bị bọt đọc bì hai chia ọc cả nơi chân nam bị quát đọc bay chia cả bọc chân nào sẵn cỏ và rõ thập bí ba trời tới dưỡng chất tục đạc và dưỡng chất tục đạc rõ sốc tục rõ bọc bọc hồn lúc cừu nét cừu cam có cam cà rà ni đọc bay cừu mấy ai cả ọc rôn nơi cam cũng chia dương miên cơn nập hiệp đang bay pro cốt và che chỉ một bàn tay bật tên nơi cơn nóng phòng còn nhưng đang hai nơi bằng lại chân bị bọn bọc rằng bật tên nâng thơ sa mạ hò ra nạc cam xếp tình kênh đàm bọn và cho cơn nóng sạc khung à diện chân tiêm tia tới ca pro cốt và che ca pro cốt và che tới ca cơn nập hiệp một thôn thiên mà nụ ta ở miên cơn nập hiệp của anh ngay đại chế cực ta chăm bạch đại trời cho luôn tập ốc nha chị vô sạc công trung bởi viên cầm chia ai kia
nhom chỉ chăn khay bàn thờ đầm nà một bị ta mà na khay chay chay đầm bay non khné cho rùm khnông tì vi sa tô tì vi kêu bằng riêng bị phốc lộ nói sa phê lụi lê khay chăng nhom xôm nhà sa bay chun rập vi và tha bị ba cứ tì môi xong rồi ra thả bị bá bị cha là ná lơ phạm bia vọt đó tay tôi xui xa đai của bác rô bằng riêng đài phụ quạt màn ai cho rô nơi khăn ông sạp hiệp xong rung đài xa bánh hà phạm bia vọt tay tôi đi hai đài phụ ai còn lập hiệp áp rung miên ca thoi chó đài phụ ai còn lập thoa là bác rô bằng riêng miên ca thẻ chó chả đôi chân ai xong rồi ra thả bị bá lúc dô thác đau phê để lúc trời đầm lan phạm khai chung khu vực riêng nâng vấn trời dịch ca phong đài chả tí bí xong ai rê ra thả bị ba chúc rơ ai sắc xảy ra phiếp chả xong phát đó sắc xảy ra phiếp đau khu vực riêng gặp đôi chìa và chìa bó rắc mẹ nằm bay ai lúc ban của tôi nâng sắc xảy ra phiếp khu nông ca bằng chân lập tị gặp đôi chìa khu nông ca chô ruông khu nông bị thêm xinh xinh chả hãy có xong ai rì phát thả bị bá anh vô ca cổ rộng cho bác anh bán xe mai khía đem bà chìa rì nâng thả lơ nây rì phát thả bị bá xong ai cổ rộng cho bác rộng thả thả một nơi anh bán xe mai khía chạy nhưng mà bà rộng ổng hò sát tổ tích viết cổ bằng riêng là bị khốc lộ nhưng đang hãy chua nơi tì cổ bằng riêng đã tuôn nơi tì sẵn khăn nông ca lật nơi phân thiên mà nụ chương hai dương dốc ọc cá ní đám bay ở thư ca ở tiện tiền sở thạp bàn đồ chìa cổ sông ọc rôm rọt sổ phía rịa rọt hấp bị bàn hỏi nghiệm mà dốc ở chất tốc đặc bành hà tuôn nè ti đó miên xả rạc xâm khăn rọt bọc cổ bằng riêng chương dương nâng miên đồng hai đạc nhạc chùn sở thạp bàn cổ sông ọc rôm chùn dụ rọt mần trái hay chồng cao dương đạc nhạc chùn rọt sổ phía chiết đảm bày ỏi quạt đọc sai nơi chấm nợ môi chấm nôn đội chìa prạc bia vọt ở cụ bằng riêng hay đội chìa thâm mây ní tam ca sao chìa rộ bỏ ông ca đại cụ nơi ca ọp rung kê bàn rộ khơi anh ta ca thật lẹn cho ao nập hiếp nơi ca ọp rung nơi Campuchia cứ bọn ta mọc về tăng nhạc prạc bia vọt cụ bằng riêng vì pro chất sập bay phía rối để quạt ban trường ổn bằng hai anh ta trời tại đọc sài bánh hạ cụ bằng riêng bánh hạ prạc hai cụ bằng riêng tớp dương ở tựa bàn khôn nập hiếp này cả ọp rộng hay quạt ban quạt xâm qua trường ổn bằng hai anh ta sọc tê môi để ai rít trầm rán ai áp vọt tựa bàn vì ác sài tê lơ khôn nập hiếp này cả ọp rộng hay cái ban chặt tộc thạc cụ bằng riêng đô chia sạc khuyết họ lật nơi thôn thiên mà nụ và sân chia cụ bằng riêng nơi tại miền mục bò tí tí hay cặp bè quạt nơi tại khuyến nâng cả ổng rung mình ai tựa bàn nơi con nập hiệp bất bạc quạt nơi tí hay và tí môi tại cả ổng rung mình là ổng bà xa hay dương có mình ai tựa bàn nơi cả ổng bì vọt xong cung và đối chiếc cả ổng bì vọt sẽ được cách xong cung rít trong ràng tại bàn này chẳng chẳng tiêm tiêm tạm lao trả khai mùi nữa hả? Dương miên chồng nó chia tràn đồ chìa sất rầy phiếp bánh hà sất ca bóng ca nơi sạc chìm hay nâng sất cho cha chìa phía xe nâng nóng có dương tiêm tiêu miên ca lục bóng bắt nơi ông phục rồi lùi ở miên ca ăn vọt ca cổ rục chung bạp hay nâng đó sất ở cổ bóng riêng ở bàn bình lệnh và cho tập ca đại dương tiêm tiêu đầm lá miên cổng nọt tha trông cổng bàn dương bàn cổng nọt nơi nông nhạt hay dương trong ai miền người ta đồng lại ai cả ta sân tố còn môi bòn còn bờ rồi riêng nồng một ai cả ta và dương kẹo nia tới tiệm bóng phốt mùi liên riêng nồng mùi khai trong người xe mai năng phí rồi hạ sụp đời lại con trai ca đại dương tiêm tiêu được chết thơ gọc thơ của mạng làm mất bạn dương vừa tăng bị chân nam bị bòn màu bên còn vậy dương khởi nhà rọt thập bị bàn ở tầm làng vận tải còn tại mình toàn bàn bình linh từ ta mà cả chọn bàn là phải kiện hai dương chọn ở rọt thập bị tầm làng mà đòi về và dương nghĩa từ mới ăn được xa rồi bỏ ông ca UNESCO này ai là cái đặc biệt tên môi đã chấp đam áp vì quát mình ao lượt bị đập ram chân nam ít rồi đọc sai
bánh hà sát thân là phép cựu bằng riêng. Bạn ta sẽ rộng dưỡng và dưỡng kết vì chân nam cao bày máu việc chất mập phê chân nam hay. Bạn ta sẽ thân là phép cựu bằng riêng, bạn trời bàn đọc sợi. Anh ấy hãy đây chỉ bánh hà. Chân là các đồng lãng bia vót, việc chia cắt ta mùi. Và sân chỉ dưỡng đồng lãng bán mùi liên hơi riêng, khăn ông mùi khá. Bạn ta và dưỡng bằng tốc sát nơi người ta chạy ròn. Đôi chìa cả đạt đồng lại đồng nâng tiếp xa ấy nơi tại làng, nơi tại bọn đòi ở làng. À nâng viên chìa rương môi, à ca đồng lãng nâng viên ọt thật dạo. Chẳng viên thẳng miên bi tần tâm khí nế, đồng lãng bia vọt hai, có trở tốc sát ở đồng lại tiếp xa tại. Và bây thứ mạch ở viên miên là to là kẹt kẹt nế. Lúc bác miêu xa mình tha, rõ thạc bác bác tui đồng lãng là đai bàn tay kỳ tu tới bác. Tam ca tiêm ti kỳ lo mau rõ mà cùng thu một liên ta rập thả ba ban sai to với các chi về chuyển biến đó. Chứ mình ban tập tu là ca sai to nam mùi vì có xuống ọc rôm có đôi chia rập bị ba nơi lịch khắt nam bài bạc rập ba thì anh đang về chia ca rư vì có xuống ọc rôm có đôi chia ca rư vì rập bị ba vì pro mà cùng thu bằng liên cam chi ai biết đồng nang ao kêu bằng liên rập mình nè vậy. Chúng cô tại rạp thập bà trời tại dục chất tục đại trời tại miền ca trả lời tốt nà muối xóm rùm tuốt bay rạp thập bà miền lạc tập hiếp mình miền lạc tập hiếp cả đó trời tại quý ca trả lời tốt nà muối xóm rùm anh ấy bỏ khai vì ca dục chất tục đại vì rạp thập bà vấn tay đòi lại chỉ riêng rõ chân em mình đang miền ca trả lời tốt nà muối chiếc lời ca thì bọn tốt bị dương đại nhạc vấn tay dương nơi tại bọn tốt nơi tại bọn tốt sẽ cảm được tiền tu chlai mình chlai đầm lai ban cầm rắn na dương ắt bóc bong kì vì pro dương đang hay thay cả to su vì mình men chia riêng như sôi kì chẳng thời đại miền ca ắt một hai những trai bóng ca những ca to su ở căn khang khao vậy chút nè đám mặc chô rôm nên mình mặc thì bị thay nam à nè mặc chô rôm sập tới miền đất bờ môi khát cồng mặc sập kiếp crop mà nè crop mặc sập kiếp miền cù bằng riêng miền sắt miền nhị sắt miền trụ vật chôn miền anh áp chia ba nâng miền ệ sạ chôn nẹt đầm nang riêng nẹt nội yoga miền ong ca sông công si vật chiết tiếng on trạch chiết hay nâng miền ca ong kết ca pì sạt hàn tụt miền này hay nhóm ban anh chơi lục âm sát thi đại chia rạn mình trôi cơ sông ập rung đại vận tài riêng miền ca sọc sải đại hàng cơ sở ập rôm mình miền ca chạy tàu tụ bay thà chậm lại ở vị trí miền rồi vị trí miền cái đó riêng ập bàn tụ ca chạy tàu cho sờ rộp của mình nè mình chưa rùm đại riêng cơm chấm riệp nơi đặt chung đầm nắng tây sờ lạc rong riêng pi rồi hạt sắt nhẹ phần đây ở vậy đại riêng sờ rộp thường thà việt lực chấm nổ nè riêng cất tại chưa mặt chôm riêng vay mà lan tại đọc ram nhẹ đây phần tây riêng khoảng mang chỉ sam sập lan chương bảy dương bộ sọp tới dương khởi thảo việc chích lược chuyển nuốt hai dương ập toàn bộ nơi thị trường nông bình dương ập toàn bộ ở chiều mùi bom ổn cầm mà có chương dương kết tha ca chuột bạch chôm nơi ngày những ai từ đó là trầm của mùi rồi nhỉ chương chưa bắt đầu thì đi xong chương hàng miền bắc của mùi khác việt thanh niên hai bộ tăng sự mà cũng nghe thấy đọc bằng phần đó là ai hãy tại đọc phần chân có ba tiết á chân mặc khai mũi ở ba nữa nè tại nó là lùng ba bằng tên chân là nhà khoa công ai chỉ lưu đi nhạc bay nhạc ấy mặt ấy bà chân dương bằng hai ông bị ca sợi thuyền nơi sợi thiệp nông ca ta buồn bằng ta ở lời ni dương bát ba tại bọc ram nẹt tê chân dương sông bằng ngang mà khai bùi chưa bài hai chạy ra tìm việc cứu bảo viên Campuchia chạy ra tìm việc cứu bảo viên Campuchia chạy ra sau lý sát Campuchia các bạn tới đám với đồng bộ xôn mong phiêu niu
đó bà con chân rung chiếc xô mê ta chô rung đẹp ọc kìa.